Сывлӑх сунатӑп. Наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Сентябрӗн саккӑрмӗшӗнче республикӑра вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен хушма суйлавӗ пулать. Сасӑлав кунӗнче йӗркелӗхе упрама полици 350 ӗҫченӗ тухать тесе пӗлтереҫҫӗ Шалти ӗҫсен министерствинчен. Кашни суйлав участокӗнчех полици посчӗсем пулаҫҫӗ тата вӗсен ҫумӗпех патруль службин маршручӗсем иртӗҫ. Аса илтерме ҫитес вырсарникун республика территорийӗнче патшалӑх канашӗн тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен депутачӗсен хушма суйлавӗсем иртмелле. Хӑш-пӗр ҫӗрте ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене те суйлаҫҫӗ. Сасӑлав пурӗ 14 районта иртет. Пӗтӗмпе сентябрӗн саккӑрмӗшӗнче 157 суйлав участокӗ уҫӑлать. Вӗсенче 65 пин те 674 суйлавҫа кӗтеҫҫӗ. Кӑҫалхи сентябрӗн пӗрремӗшӗнчен Шупашкарти виҫӗ ҫулталӑк аслӑрах мӗнпур ача садике вырнаҫтарма май килнӗ. Ҫакӑн пирки тӗп хуламӑр пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов пӗлтерчӗ. Республикӑпа хула влаҫӗсем ҫине тӑнипех тинех ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса памашкӑн май килнӗ. Часах Шупашкарӑн Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче 240, Гладков урамӗнче 235 ача вырнаҫмалӑх садиксем хута каймалла. Унсӑр пуҫне тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн 78-мӗш ача сачӗ ҫӗнӗрен уҫӑлать. Халь ӗнтӗ ҫулталӑк ҫурӑ тултарайман шӑпӑрлансем валли вырӑнсем тумалла пулать. Хула ертӳҫисем ҫак тӗллеве 2015 ҫулхи сентябрӗн пӗрремӗшӗ тӗлне пурнӑҫа кӗртмешкӗн сӑмах параҫҫӗ. Малашлӑх планӗсенче Шупашкарӑн тӗрлӗ районӗсенче ҫӗнӗ ача сачӗсем ҫӗклесси, унчченхисене каялла шӑпӑрлансене тавӑрса парасси. Раҫҫейре сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче 640 пин тухтӑр ӗҫлет. Ҫав вӑхӑтрах поликлиникӑсенче 40 пин специалист ҫитмест. Чӑваш Енре те лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Шурӑ халатлисен йышӗнче 5 пин врачпа 16 пине яхӑн медсестра тӑрӑшать пулсан та ку ҫителӗксӗр. Ку тата ытти ҫивӗч ыйтӑва Чӑваш Енӗн ҫамрӑк тухтӑрӗсем Мускав облаҫӗнче иртнӗ форумра сӳтсе яврӗҫ. Унта тӗрлӗ регионтан пин ытла медицина ӗҫченӗ хутшӑннӑ. Мускавра иртнӗ форумра Чӑваш Енрен тухтӑрсем сумлӑ йышпа хутшӑннӑ. Вун-вун ҫул ҫынсене пурнӑҫ парнелекенсем Раҫҫей шайӗнче мала тухнӑ. Чи лайӑх тухтӑрсене 40 номинаципе хакланӑ. Шупашкар район больницинче вӑй хуракан Елена Жирнова унччен те республика конкурсӗсенче мала тухнӑ. Анчах 500 пин тенкӗлӗх парне илме тивӗҫнине пӗлсен тӗлӗннӗ. Эп конкурса хутшӑнни вӑл Чӑваш Республикинче ӗҫлекен пӗтӗм врачсен ӗҫне Раҫҫей шайне кӑтартни тесе шутлатӑп. Эп яланах хамӑрпа пӗрле пирӗн вӑхӑтри ӗҫлекен врачсемпе калаҫатӑп. Ҫамрӑксемшӗн яланах савӑнӑҫлӑ. Вӗсене валли ҫак программа «Земский врач» пурри питӗ лайӑх. Значит, ялта ӗҫлекенсене валли, ну, тоже ҫав вӑхӑтрах пирӗн хушӑра Ҫак вот 38 ҫултан пуҫласа 55 ҫул таран ӗҫлекен врачсем питӗ нумай. Вӗсем пултаруллӑ, вӗсем хастар, вӗсем пӗлӗвӗсем те ытларах тесе каламалла, анчах пуҫлакан врачсенчен. Ҫавӑнпа та вӗсене тоже, тоже кӑштах та пулин мӗнпе те пулин пулӑшу парсан тата лайӑх пулмаллаччӗ тесе шутлатӑп. Президент перинаталь центрӗнче вӑхӑтсӑр ҫут тӗнчене килнӗ пепкесене пӑхас енӗпе Лидия Горячкина ҫӗршывра иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫур кило таякан ачана хӑйӗн виҫине ҫитиччен куҫ пек упраҫҫӗ унта. Ҫавӑнпа неонатологсен пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Лилия Егоров психиатр-нарколог, республикӑри наркологи диспансерӗн тухтӑрӗ эрех-сӑра ӗҫекенсене ҫеҫ мар, ӑша наркотикпа наркӑмӑшлакансемпе те чылай ҫул ӗҫлет. Ҫӗмӗрлере тӗрлӗ ведомствӑна пӗрлештернӗ проекта хута янӑ. Ҫавӑн пекех ҫамрӑк тухтӑрсем чи малтан ӗҫри ҫынлӑх туйӑмӗ малта пулмалли пирки сӑмах пуҫарсан аслисем савӑнчӗҫ. Пӗлӗве ламран лама куҫармалла-ҫке, ҫавӑнпа аслисемпе тачӑ ҫыхӑнса пурӑнмалла. Ҫав тӗллевпе ҫамрӑк специалистсен пӗрлешӗвӗсене йӗркелеме сӗнчӗҫ. Ял тухтӑрӗ программа пуҫарнӑранпа 157 сӑваплӑ ҫак ӗҫе суйланӑ яш-кӗрӗм ял тӑрӑхне куҫнӑ. Тин ҫеҫ вырнаҫнисене малтанласа 5000 тенкӗ хушса тӳлеҫҫӗ. Ҫулсерен вӗренсе тухакан виҫҫӗ ҫамрӑка Ӗҫ вырӑнӗпе те, пурӑнмалли кӗтеспе те тивӗҫтермеллине пурте ӑнланаҫҫӗ. Унсӑрӑн вӗсем ҫак профессирен сивӗнӗҫ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Ача чирлесен эпир пурте кулянатпӑр. Шупашкарти Григорьевсен ҫемйине пысӑк хуйхӑ пырса ҫапнӑ. Вӗсен пилӗк уйӑхри пепкине хӑрушӑ диагноз остеопороз лартнӑ. Ҫулталӑк тултариччен ачана Израильте операци тумалла теҫҫӗ. Вӑхӑтра пулӑшмасан вӑл вилме пултарать. Ача амӑшӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗчӗк Дима сывлӑхӗ кунсерен хавшать. Вӑл апат сахал ҫиет, япӑх аталанать, лӑпкӑ ҫывӑрмасть. Рентген ӳкерчӗкӗ ҫинче вара йӑлтах куҫ умӗнче. Арҫын ача аяк пӗрчи, ҫурӑм, хул, ура шӑммисем пӗр-пӗрне хӗссе хунӑ. Чир кӳрекен сиен вара тата хӑрушӑрах иккен. Пепке хӑлхасӑр е суккӑр тӑрса юлма пултарать. Тухтӑрсем унӑн сывлӑхне сӑнасах тӑраҫҫӗ. Юнра гемоглобин шайӗ пӗчӗк пулсан юн ямалла. Димӑна Шупашкар тухтӑрӗсем тивӗҫлӗ пулӑшу параймаҫҫӗ. Ачана чиртен сыватма операци тума тивет. Кун йышши чиртен вара Израильте ҫеҫ сыватаҫҫӗ. Вӗсем республикӑри пӗр ҫемьене остеопетроз чирӗнчен сывалма пулӑшнӑ ӗнтӗ. Ҫак чиртен хӑтӑлмашкӑн шӑмӑ мимине куҫарса лартмалла. Операцине вара ҫитес вӑхӑтра тусан лайӑх. Халӗ Григорьевсен ҫемйи ӑна валли укҫа-тенкӗ пуҫтарать. Операци тумашкӑн 8 миллион тенкӗ кирлӗ. Ун чухлӗ укҫа, паллах, ҫамрӑк ҫемьен ҫук. Вӗсем пысӑк инкекре ырӑ кӑмӑллисем пулӑшасса кӗтеҫҫӗ. Григорьевсен ҫемйине пулӑшас текенсем счет номерне паратпӑр. Эсир ӑна телеэкран ҫинче курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Ҫынна ырӑ тума ӳркенмене сӑвап пулать теҫҫӗ халӑхра. Пулӑшу кӳме тесе алӑ паракан сӑваплӑх пирки шутласах та каймасть пуль. Ытларах чухне чунӗ ыйтнипе ҫапла тӑвать вӑл. Инҫет хӗвелтухӑҫӗнче шыв илнине пула шар курнисене пулӑшмашкӑн укҫа пухасси Чӑваш Енре малалла пырать. Паянхи кун тӗлне 760 пин тенкӗ пухнӑ. Сентябрӗн иккӗмӗшӗнчен почта урлӑ куҫарнӑшӑн укҫа илмеҫҫӗ. Инкекри ҫынсене финанс пулӑшӑвӗ куҫарнӑ чухне Раҫҫейӗн Хӗрлӗ Хӗрес обществи валли тесе палӑртма ыйтаҫҫӗ. Счет номерӗсене эсир экран ҫинче куратӑр. Шупашкарти Воробьев композиторсен урамӗнче автомашинӑпа ҫӳремешкӗн вӑхӑтлӑх чарма палӑртнӑ. Коммуналлӑ службӑсен ҫакнашкал мерӑсене ӑшӑ сечӗсене юсамашкӑн йышӑнма тивнӗ. Шупашкарсемшӗн чӑрмав нумая пымӗ. Ҫулла сентябрӗн тӑваттӑмӗшӗнче ирхи вунӑ сехетрен пуҫласа сентябрӗн улттӑмӗшӗччен ирччен ҫулӑн сылтӑм енне хупаҫҫӗ. Паян ҫурҫӗр иртсен Шупашкарти Гремячево поселокӗнчи путепроводный урамри пӗр ҫуртра вут-ҫулӑм алхаснӑ. Кил хуҫи плита ҫине апат ӑшӑнма лартса ун пирки манса кайнӑ. Арҫын чӗрӗ юлнӑ, пурлӑхӗ вара пӗтӗмпех ҫунса кайнӑ. Паян ирхи 2 сехет те 43 минутра хулари ҫӑлав службине Гремячево поселокӗнче пурӑнмалли ҫуртра пушар тухни пирки пӗлтернӗ. Кунта 45 ҫулхи арҫыннӑн пӳртӗнче хӗрлӗ автан ташланӑ. Вут-ҫулӑма хӑвӑрт парӑнтарнӑ пулин те кил-ҫурт тӗппипех ҫунса кайнӑ. Кил хуҫи каланӑ тӑрӑх, плита ҫине апат ӑшӑнма лартнине вӑл манса кайнӑ. Тӗтӗмпе вӑраннӑ арҫыннӑн кухньӑра чӳрече каррисем ҫуннӑ. Пушара хӑй тӗллӗн сӳнтерейменрен хайхискер пушарнӑйсене чӗннӗ. Пушар хуралӗнче тӑракансем ҫулӑма ҫур сехетрех сӳнтернӗ, кӳршӗсен ҫурчӗсемпе хуҫалӑхне сыхласа хӑварнӑ. Паян пушар хуралӗн ӗҫченӗсем Шупашкарти Гремячево поселокӗнче сиксе тухнӑ ҫулӑмпа кӗрешнӗ. Пушар ирхи 3 сехет тӗлнелле иккӗмӗш путепроводнӑй урамри ҫуртра пуҫланнӑ. Тӗпченӗ хыҫҫӑн ҫакӑ паллӑ пулнӑ: 45 ҫулхи арҫын электроплитка ҫине апат ӑшӑтма лартса янӑ, хӑй вара ыйхӑ пуснипе ҫывӑрса кайнӑ. Тӗтӗм шӑршипе ӑнсӑртран вӑраннӑ кил хуҫи кантӑк каррисем ҫуннине курах кайнӑ. Вӑл шутламасӑрах урама сиксе тухса пушарнӑйсене чӗннӗ. Шел пулин те, унӑн ҫурчӗ тӗппипех ҫунса кайнӑ. Васкаса ҫитнӗ пушар хуралӗн ӗҫченӗсем вара кӳршӗри ҫуртсене ҫӑлса хӑварма ӗлкӗрнӗ. Чӑваш Республикинчи МЧС пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫуртра пурӑнма май килмӗ. 50 пин тенкӗлӗх пурлӑх ҫунса кӗлленнӗ. Пирӗн республикӑра спорт резервне хатӗрлекен тытӑма ҫӗнетмелли федерацин эксперимент центрне туса хураҫҫӗ. Ҫакӑн пирки Раҫҫей спорт министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх туса пыракан Юрий Нагорных хушу алӑ пуснӑ. Пирвайхи хут ҫакӑн йышши центрсем ҫӗршывра йӗркелес шухӑша Раҫҫей спорт министерствин коллегийӗн кӑҫалхи март уйӑхӗнче иртнӗ анлӑ ларӑвӗнче палӑртнӑччӗ. Тинтерех кӑна ҫак шухӑш тӗллевлӗ ӗҫе ҫаврӑннӑ. Спорт резервне хатӗрлекен тытӑма ҫӗнетмелли федерацин эксперимент центрне Раҫҫейӗн 12 регионӗнче туса хума йышӑннӑ. Каларӑмӑр ӗнтӗ, пирӗн республикӑра та халь ҫак ҫӗнӗлӗхе кӗртесшӗн. Ҫапла майпа вара ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Ен спортсменсене хатӗрленӗ чухне усӑ курмалли федерацин стандарчӗсене хута ямалли вырӑн пулса тӑрӗ. Ҫавна май ҫӗнӗлӗхсем спортсменсем хатӗрлекен патшалӑхпа муниципалитет органӗсенче тӑрӑшакан тренерсемпе преподавательсен ӗҫ укҫине ӳстерме тивӗҫ. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре сахал мар спорт комплексӗ ҫӗклерӗҫ. Хыснаран уйӑрнӑ 3 миллиард тенкӗпе алла яхӑн учреждение тӗпрен ҫӗнетме май килнӗ. Паян ҫеҫ 15 объектра е юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ, е вӗсене ҫӗнӗрен ҫӗклеҫҫӗ. Вӗсенчен калӑпӑшӗпе чи пысӑкки 7000 ытла ҫынна йышӑнма пултаракан пӑр керменӗ тата регионти маунтинбайк велоспорчӗпе Олимпиадӑна хатӗрленмелли центр. 2014 ҫулта тата тепӗр пысӑк спорт объектне хӑпартма палӑртнӑ. Ҫитес ҫул Шупашкарта биатлонпа Олимп вӑййисене хатӗрлекен регион центрне ҫӗклеме тытӑнӗҫ. Вӑл хӗллехи спорт тӗсӗсен аталану центрӗнче вырнаҫӗ. Спорт шкулӗн хӑш-пӗр ҫурчӗсене ҫӗнетӗҫ, унсӑр пуҫне виҫҫӗмӗш хутра 100 ҫын вырнаҫмалӑх хӑна пӳлӗмсене тӑвӗҫ. Ҫавӑн пекех биатлонистсене пӑшалпа пемелли уйра 500 ҫын вырнаҫмалӑх трибуна тума палӑртнӑ. Чи пӗлтерӗшлӗ объектсенчен пӗри – тӑватӑ ҫухрӑм тӑршшӗ Илтӗрпе роллер трасси. Велосипедистсемпе конькипе чупакансене валли те вырӑн пулӗ. Шупашкар яланах хӑнасене тарават кӗтсе илет. Паян иркӳлӗм юханшыв портне пӗр харӑс ултӑ теплоход пырса чарӑнсан та ҫухалса каймарӗҫ чӑвашсем. Хӑнасем чаплӑ шурӑ карапсенчен аннӑ-анман чӑваш ӑшпиллӗхне чунпа туйса илчӗҫ. Туристсенчен нумайӑшӗ ҫак самантчен тӗнчен тӗрлӗ кӗтесне ҫитсе курнӑ теҫҫӗ. Шупашкар хулине те туртнӑ ӗнтӗ вӗсене. Ав килсе ҫитнӗ мӗнлерех ырӑ кӑмӑлпа хӑшӗ-пӗри ятарласах чӑвашла та вӗренсе килнӗ. Аван, юратап сире. Очень юратап, юратап сире. Челябинск хулинчен килнӗскерсем паянччен хӑйсене питӗ тарават халӑх тесе шутланӑ. Шупашкара ҫитсен вара шухӑшсем улшӑннӑ. Чӑвашсем хӑйсен ырӑ кӑмӑлӗпе пуринчен те ирттереҫҫӗ пулӗ тупата, теҫҫӗ хайхисем савӑнӑҫне пытараймасӑр. Челябинск хулисӗр пуҫне теплоходсем Самартан, Чулхуларан, Тольяттирен ишсе ҫитнӗ. Вӗсемсӗр пуҫне уйрӑм теплоходпалан 150 ветеран ларса килнӗ. Вӗсем вӑрҫӑра вилнӗ юлташӗсен палӑкӗсем умне чечек ҫыххисене хурас тесе хуларан хулана куҫса ҫӳреҫҫӗ. Паян хӑнасем Шупашкарӑн чи илемлӗ те истори тӗлӗшӗнчен пуян вырӑнсенче пулса курчӗҫ. Вӑхӑта сая ямасӑр хӑйсен юлташ-пӗлӗшӗсем валли пирӗн хуламӑра аса илтерекен парнесем туянма та ӗлкӗрнӗ. Шупашкар хули тӑрӑх экскурсисемпе ҫӳренӗ хыҫҫӑн туристсем Куҫмапа Чулхуласене кӗрсе тухма шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Вӗсем теплоходпа сентябрь уйӑхӗн улттӑмӗшӗчченех Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенче пулса курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм ӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.